印尼西爪哇省万隆市一个警察局今早发生了爆炸，造成一名警察丧命，另外有十个人受伤。印尼国家警察发言人阿莫拉马丹推测，这是一起自杀式袭击，炸弹客已经当场炸死，警方将从恐怖袭击角度展开调查。万隆警方表示，目前当地的情况受到控制，民众不需要太担心。印尼西爪哇省万隆市警察局星期三早上8:20发生爆炸，当地警方表示，一名骑着摩托的男子闯进警察局入口处，引爆携带的炸弹，造成一名警察丧命，另外至少十个人受伤，男子则是当场被炸死。案发时，民众听到一声巨响，警察大楼接着冒出滚滚白烟，附近道路全部封锁了。印尼警方发言人阿莫拉马丹之后召开记者会表示，已经调派各部门人手稳定现场，搜查证据，之后会传召目击者问话。Pada saat ini sudah dilakukan langkah-langkah oleh tim Jihandak Satbrimob Polda Jawa Barat, tim penyidik Polda Jawa Barat serta Densus 88 AT Polri. Yang dilakukan adalah pertama mengamankan lokasi dengan melakukan sterilisasi sebelum dilakukan olah TKP. Kemudian yang kedua melakukan olah TKP.Di lokasi kejadian dan sekitarnya, kemudian mengumpulkan keterangan dari para saksi dan penyelidikan lainnya. Disampaikan kepada masyarakat bahwa situasi hingga saat ini terkendali dan masyarakat agar tetap tenang.初步调查显示，这是一起自杀式炸弹袭击，炸弹客已经当场死亡。万隆警方正在和反恐部门联手调查这起事件。印尼不时遭受伊斯兰激进分子袭击，警察经常成为袭击目标。2019年，当地极端组织神权游击队策动一系列自杀式炸弹袭击事件之后，当地政府当年就制定了一项严厉的新反恐法，遏制恐怖袭击。Sudah